rong rak long itum Karbi Recho keng rike bang bangke Karbi Recho pen itu masar jai kathar phan isi kido kepale do la pen hala bang so kido long pinia tarik phan tarik troxian ni dak rong rak long an nang pali nang ipo lang lipan ke phadu kido pen la sila so kido long ke to kateng bang ke la hen lo je ni tu masar hala nomination ke file ahut hala bang so hut ni tu masar hemasor long amen kathar lapen onjuli labang so amen ke do aputha kalam si alang itu misi ke jong dam pen si asol ke do nang pali lapen la so ke do ili tu masar ta lang et pen asai chelang lo ajat le puno nomination scrutiny ta alang li undun et lo non ke election commission pen alang li pan ke nut candidate po hisab si lang bom lo government tu la sila so teng pen sar ta me asai chelang et lo piniamat bang kalang li apor ave election of joinesi la so ciklo tarik ingko ra trok aprang an bangke government election commission pen guidelines model code of conduct ateng pen program a party ni tum permit ke hang pen la bang so permit ni tum phanang piet lo la so teng ben si alang li dam long chot po la pen na tum anda chini lo model code of conduct lon tang te la ke kunane unauthorized program ke dami puman ke sungkrung lo athame da candidate expenses do di hala monitoring cell do hala tumta election commission tumta hala tum nang dun kriji lasi la high expenses pen ni tum kama thanang do posi pini bangke dak bang nang le ne dello lasi sar ke do long pulo je nili phan chiklo I john apor nang pinoi pusi hang lo la so teng pen nili tum sar aphan dak ke do nang pali pilo Karbi Recho kengri si Karbi Recho tum tame nang deng lo la bang so ke do nang deng pen si nili pan tum phan chiklo I john pukalisita la bang so chiklo tarik thong ke bang bong an ke wangi phan bor inoi pusin dum phan angpachilo sila jai ka thar phan kai tala election apor lo MLA hota la puson si nang klang lo non MP hut bang ke la dak lit muchot son si na klang la se ili tuma sar jai ka thar kupini kar juji do lo tang te alang li phan ahem le dam right sa chok tum social media long pen ka do we pang dak aret nang polam ke thang ta we si KSA pulo George Timung bang alang li si paklang lo la solam masi alang li ke difusi do ver alang li ke do thai pen sar hem ke kilometer isi hini baksido so alang li tame chinia sondup long te dam pen alang li pan arju dam ning apolo social media long dam markar biang long rar pan paprung dut kalili kalang lang bangke la bangke itum ta chelang dun nurem ili sar jai ka thar pandet de kaprek ta intellectual tum ta du la son texer ser do IAS tum do ACS tum do alang li tum ta la son mang itum claim nang ni la asila bangke ni tum non prang mang la son se dat ning social media long arju dam de tin pen pang dak rat bangke claim te det nangi la kidam ta por kaprek ta la son do si ta hala hai tum pan kelang di ta non na jaiga thara pan bang ito si ke ding tum an thanda do et lo la sila karbiang long itu myong si customary pen seng lo kaprek asai kapang tangji kapak klarji phan yong si tum claimi bulo tang te la jaiga thara pan nep chot ke tum chok che ku singili tum pulo pen la son thak mina an dolang mene ala tum ta kapula pen ini tu masar ke kapula ta kali ahe masor ke lage Karbi pi ta kali vek lo la kapre ka khailo lage senem ke kali vek lo lage ka duk we oso ki bi ki thida chinier lo nasi kal kapre ka tum do thulang kapre tum la son dolang hala tum phan kapak ke ngi pan tum bor I blo tang te alang li phan nep chot la election hu nep chot ke chok che election of phang da por do ping mate hala hasote tum claim me tum claim wang wedet lo se non bang ke nil tum ahok lo il tum masar ta kroiji direct from kep ke wangi phan bang ke ni tum bor ipon la kami konsong kilometer ne kilang ni peden kon abit kang ni konsong kamani kama kaduma nilitum la ningji ingtung te he ka sorsar nang nak mati tita hok ped alam bangke nomination ka pa feli fansi ka bor I lake bongo sena tum lake Karbi tum ge kali he bongo sena tum kamatha jai ka thar MP non alang li ki haiji ang thek thidung khangjang la sila solong alang li phan nomination hut pa fel den de pathur long le derji la pula ha la sinili tum party pen kenil tum dami candidate an da jok nang koklo la si dami candidate nili si joklo kathar sar adun nili jokon lo la sinili emat bange pen up se withdraw bolake pen up masi withdrawal process do pen up masi nili nomination candidate or mangani nili withdraw that po APSLC pen alang li si kathar sar se arjap kluk bolake la